Morning ndine Jackie. Nde ku USA mzinda wa Georgia. Mayi uyu dzina lake Adriana Smith. Amakhala ndi mamuna wake ndi mwana wake. Adriana ali zaka 31 ndipo anali nesi. Anapezeka kuti ati mu February Adriana anali ndi mimba. Mimba ichali ndi masabata 9. Adriana anayamba kudwala mutu, ata madandaula mutu opweteka modabwisa uja. Anapita ku chipatala, kuma kliniki sinamthandize kwenikweni, anabwerera ku nyumba. Anabwereranso kunena kuti mutu wake suma pweteka zolongosoka zinayi zina zake. Kenako mamuna wake tsiku lina anampeza akutani, akukhangata akubanika, akukanika kupuma. Anathamanga naye ku chipatala kuchata muyeza atatani anapeza kuti anali ndi blood clot mu brain. Nda anapezeka kuti mpaka anakhala brain dead. Nena kuti ubongo wake wasiya kugwira ntchito. Ne munthu ukakhala brain dead amakutani umakhala kuti basi ungakhale thupiri lukugwira ntchito koma ngati ubongo wafa ne kuti basi munthu wathera pomwe poeti amapezeka kuti amazimitsa chilichonse kuti basi munthu wamwalira uyu. Koma apapa zinayi zovuta nkunkhani ya Adriana chifukwa chonena kuti anali ndi mimba yoti yadutsa 6 weeks. Nde mzinda wa Georgia ku USA kuli lamulo munthu amene ali ndi mimba ngati yadutsa 6 weeks sunga chose mimbayo ndi against lamulo ngodutsa 6 weeks. Nde chifukwa choti inadutsa 9 weeks lamulo linali lonena kuti amusunge ndi moyo mpaka mwanayo atani adzabadwe. Chifukwa mwanayo achitidwa consider kuti nayeso ali ndi yani ndi right yoti akhale ndi moyo. Ndakuyenera nokumusunga mwanayo ndi moyo ngakhale mayi akewo aliwonena kuti basi akukhala moyo ndi akusungidwa moyo ndi machine. Ena akhala akuchita maujeni ma protest against kunena kuti ayi munthu wonena kuti apo tikhoza kunena kuti wamwalira chomusungira moyo ndi chani, koma apezeka kuti anamusunga pa ventilator. Ventilator chimashini chimakupumira chicha. Ventilator imampumira anangokhala kuti ali mukoma ali chikomokere kuchoka nthawi imene yoyo amasunga kuti mpaka na mwana adzabadwe. Ndenkhani imene yakhala ikupitirira miyezi kumadutsa kuchoka February Adriana ali ndi mimba ali chikomokere ali mchipatala pa ventilator. Ndi anapezeka kuti pa 13 June chaka chomwe chino 2025 Adriana uja wabereka through cesarean. Of course inali yoti ndi premature, mwanayo wabadwa premature. Ampasa dzina ndi wamuna, dzina lake akumuti Chance. Ali ku intensive care koma akuti akhala bwinobwino mwanayo. Abale ake ndi makolo ake a Adriana akhala kumenyera ufulu kunena kuti boma kapena chipatala chimpange release Adriana amusiye kuti akayike maliro chifukwa choti mwanayo olata muyeza atampanga scan anaona kuti ali ndi hydrocephalus, kunena kuti mutu mwake mmodzi madzi ziya zimapeza kuti mutu wamba kungotupa chani ndipo amapeza kuti sopali ma issues ambirimbiri. Ndi amanena kuti why zonsezo zochitika nanga sima yake ndonena kuti akupuma ndi machine koma ndi munthu oti wamwalira. Ndi zinthu zake za complicated kwambiri koma panopo mwanayo watani wabadwa. Ndi zinalino zoti basi poti mwana wabadwa akuyenera kuzimitsa chimashini Adriana amusiye kuti atani amwalire. Apapa ndi zoti basi ayamba kukonza plan ya maliro, akayika maliro basi apitirizano zosamalira mwana. Iyo ndi nkhani yomwe ikupangika ku USA zikomo kwambiri.